Lasnamäe spordikompleksi hoonet tahetakse tulevikus lammutada ning ehitada täiesti uus suurem spordihall. Mõõdu ja silmale paistab maja vägagi korralik. Petlikult värske ja kaunis fassaad peidab enda taga aga mitmeid probleeme. Üle 10 aasta tagasi hakkasid tekkima niisugused kummalised praod, mida siis Lasnamäe linnaosa valitsus hakkas uurima, tellis ekspertiisi ja selgus, et maja vundament hakkab vajuma. Ja selgus, et see vundament ei ole rajatud mitte püsivale pinnasele, vaid on lausa nagu prügimägi, sest kunagi on olnud siin paekivi kaevandamise augud, kuskil 19. sajandist on paekivi ja siis need on täidetud ehitusjäätmete ja suvalise prügiga. Üle 60 aasta vanasse majja on paigaldatud metalltõmbid, et seda stabiliseerida. Paraku ei ole uue hoone ehitamine sellisele vundamendile mõistlik. Lisaks loob piiranguid hoone asukoht tänava ja staadioni vahel, mis ei paku piisavalt ruumi spordihoone suuremaks ehitamiseks. Uus spordihoone on kavandatud sisuliselt minu selja taga, seal, kus lõpeb staadion ja algab hetkel lihtsalt kasutamata muruplats, vanad tenniseväljakud, mis on suuresti kasutusest väljas. Planeeritava spordihoone sisust on veel vara rääkida, kuid üldine suund on paigas. Me kindlasti räägime suurest pallimängude saalist, kus saab mängida nii saali jalgpalli, siis muidugi, kus saab korvpalli mängida, võib-olla käsipalli, me räägime võimalusest teha seal erinevaid jõutreeninguid, ilmselt sinna võiks tekkida ka spordisaal, igal juhul selline multifunktsionaalne spordihoone ja mitte ainult profisportlastele, vaid ka nendele lastele, kes Pae gümnaasiumist tulevad. Projekt on hetkel detailplaneeringu algatamise järgus ning järgmist staadiumit võib oodata alles 2-3 aasta pärast.